sapa musik ing rasa ati bisa Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjang para sutresna ingkang minulya sakeluarga wonten pundi ugi mawon tlatah panjenengan. Mugia panjenengan kita sedaya tansah pinaringan anugrah ingkang langkung agung saking Gusti ingkang Maha Suci, saking Gusti ingkang Maha Kuwasa, saking Allah Subhanahu wa taala. Kita sekeluarga, kita sedaya tansah pinaringan kanugrahan nikmat, sehat walafiat, boten kurang suatu napa kemawon, khususipun kanikmatan tentrem, ayem, serta saged nentremaken kelawan napa kemawon, sinten kemawon, wonten pundi kemawon, wonten wekdal napa kemawon, kahanan napa kemawon. Sehingga sedaya kenikmatan kala wau saged kita tansah anyukuri minimal ngelaken puji syukur wonten ing ngarsanipun Gusti ingkang Maha Suci, inggih menika tansah ngelaken kalimat alhamdulillahi rabbil alamin. Mugia sedaya kenikmatan kala wau tansah Gusti ingkang Maha Kuwasa anambahi langkung agung dumateng kita sakeluarga, keranten kita tasih saged tansah jejegaken anebihi tumindak ingkang luput, anetepi pinaringan kawicaksanan lan anetepi ginakaken pinaringan panguwasan kagem nemahi sedaya kemawon anebihi tumindak ingkang luput. Para sutresna ingkang minulya, kepanggihan kita wonten ing enjang menika sampun mancik wonten episode 0 selikur. Inggih menika episode 021 wonten ing salebete taun 2022. Mugia wonten ing episode 0 selikur menika kita saged tetep bahas babagan gesang laku kasampunan urip kita, tetap saged berbagi pangerten kawruh lan pengalaman lampah nindakaken laku kasampunan urip, laku kumpul nunggal suci kunci, laku nindakaken wahyu panca gaib kagem ngugemi kekudanganipun Rama, inggih menika supados kita saged dados para putra, para wanita, para satriya sejati menika saged jejeg dados kitab suci ada makna ingkang ategesipun sepak terjang kita tumindak lan tumantuk kita gesang wonten ing alam donya menika tansah saged nguncuraken berbudi bawa leksana, ateges kita gesangipun saged bermanfaat kagem liyan, saged nentremaken liyan lan saged andadosaken solusi kagem liyan, boten kagem gesang kita kemawon sakeluarga. Sehingga anfa'uhum linnas adalah khairul linnas, atau sebaik-baik manusia itu adalah manusia yang banyak manfaatnya bagi orang lain atau bagi makhluk lain. Itulah manusia yang benar-benar diharapkan Rama nira inggih menika tansah berbudi bawa laksana wonten ing setiap tumindak lan tumanduk kita. Para sutresna ingkang minulya, pramila wonten ing edisi episode 0 selikur menika kuku badhe ngaturaken tema ingkang pokok kaitanipun kagem jejegaken kekudanganipun Rama, kita tansah saged dados kitab suci berjalan, kitab suci ada makna, ateges kita harus tansah berbudi bawa laksana wonten tindak lan tanduk kita sehari-hari. Kita saged tetap nebar manfaat, nebar kebajikan, dan
nebar ketentraman kagem sedaya makhluk, khususipun sesama manusia. Pramila tema kita wonten ing episode 0 selikur menika dharma batin lan dharma bakti kagem putra menika ateges nguncaraken kuncara suci berbudi bawa laksana. Sumangga kita nata niat kita kagem miwiti bahasan menika supados napa kita saged tetep jinangkungan kuncara suci langsung saking Gusti ingkang Maha Suci, sehingga kita saged tetap menghasilkan bahasan ingkang manfaat guna lan mahani mbok bilih dipun terapaken sedaya kemawon ingkang kersa nindakaken. Monggo kita nata niat kita lan monggo kita jembaraken penggalih kita, nglapangaken dada kita lan ngalusaken rasa jati kita kangge miwiti bahasan menika. Para sutresna ingkang minulya, dados harapanipun Rama kita menika sampun cetha ringkes inggih menika kita supados saged mujudaken kukudanganipun para satriya lan wanita supados saged dados kitab suci adamakna ateges sepak terjang tumindak tumanduk kita tansah saged berbudi bawa laksana. Ateges gesang sepak dan terjang kita harus bisa memberikan bunga manfaat kagem liyan dan saged tentrem tur nentremake kagem liyan. Menikalah sikap berbudi bawa laksana ingkang dipun harapaken Rama kita, Rama Heru Cakra Semana kagem sedaya putra, kagem sedaya wanita utawa putra estri ingkang menjalankan lampah kasampunan urip lampuh kumpul nunggal suci menika. Para sutresna ingkang minulya, kegudangan Rama menika wanci ketingalipun enteng. Kita sedaya selaku putra supados saged mikul jejibahan dados kitab suci adamakna ateges kita saged sepak terjang dalam kehidupan sehari-hari selalu nguncaraken berbudi bawa laksana. Berbudi bawa laksana menika kedah saged dados bebinganipun sinten kemawon, saged dadosaken manfaat kagem sinten kemawon, saged nentremaken kagem sinten kemawon, bungahaken nentremaken lan manfaat. Nah, pertanyaannya, sudahkah itu semua kita kuncorokan dalam tindak tanduk keseharian kita dalam sesrawung sesama manusia, sesrawung sesama makhluk hidup? Kita yang tahu adalah diri kita sendiri dengan mempertanyakan hal tersebut kepada diri kita sendiri. Para sutresna ingkang minulya, sumangga kita kupas dos pundi sagedipun kita numindakaken jejibahan kekudanganipun Rama saged terkuncara dumateng sepak terjang kita tumindak tumanduk kita sehari-hari. Para sutresna ingkang minulya, kita menika selaku putra, selaku penghayat laku kasampurnan urip, penghayat laku kumpul nunggal suci, penghayat laku wahyu panca gaib, wahyu eka buwana menika estu masyarakat ingkang khusus sangat. Artosipun khusus menika kita tidak semua orang pinaringan wahyu panca gaib kagem nggelar gesang kasampurnan urip, kagem gelar gesang nguncaraken kesucianipun. Amargi sinten kemawon ingkang tasih dereng pinaringan wahyu panca gaib mulai kunci, asma, singkir, pauling hingga mijil, pramila piyambakipun dereng saged nindakaken laku kasampurnan urip utawi laku kumpul nunggal dumateng sedaya kesucian-kesucian sifatipun Gusti. Pramila kita menika estune beruntung
dados putra ingkang sampun pinaringan asma ingkang sampun saged numindakaken wahyu panca gaib kelawan Mahanani. Lah, pertanyaanipun Mahanani pun menika kagem diri sendiri pribadi dan keluarga saja atau bisa Mahanani untuk orang lain, masyarakat, ataupun lebih luas lagi sesama makhluknya Tuhan. Nah, itu pertanyaannya. Nah, kalau ditilik dari kekudanganipun Rama, jadi wahyu panca gaib itu kita jalankan, kita amalkan bukan hanya untuk manfaat diri kita sendiri atau keluarga kita sendiri saja. Kita harus bisa menebarluaskan kemanfaatan bagi sesama manusia, apalagi diperluas manfaat kepada banyak makhluk hidup yang lain. Nah, itu akan terkuncoro sifat adam makna kita berbudi bawa laksana ingkang dipun gadang-gadang ingkang dipun harapaken ajeng-ajeng Rama dumateng sedaya putra. Pramila ateges menawi kita sampun saged mikul kekudanganipun Rama berbudi bawa laksana menika ateges sami sekalian tetembung sak saesanipun menungsa inggih menika menungsa ingkang tansah anggadhahi kata manfaat bermanfaat kagem pepadhaning urip nggih pepadhane menungsa utawi pepadhane makhluk hidup menika sampun ngegles kalian kekudanganipun Rama berbudi bawa laksana tansah wonten ing tumindak tumandukipun gesang wonten ing alam donya di tengah masyarakat sesama manusia dan di tengah sesama makhluk ciptaannya Tuhan. Kita saged mikul peran becik kala wau salah setunggale inggih menika kelawan laku mulung ing rasa. Dados monggo dipun wigatosi malih napa ingkang kuku aturaken tansah kuku runcingaken bahwa laku manunggal suci laku kasampunan urip kita menika namung mulung ing rasa atau namung ajeng-ajeng nedyanipun Gusti ingkang Maha Suci, nedyanipun Gusti ingkang Maha Kuwas, artosipun nedyana palila. Palila nika ridha, basa syariatipun ridhanipun Gusti, ridhanipun Gusti ingkang Maha Suci, ridhanipun Gusti ingkang Maha Kuwas, ridhanipun Allah Subhanahu wa taala. Menika sampun laku hakikat, boten tataran syariat rekod malih. Karantan sampun bener-bener dipun ndes landhepaken ngerucut kados grafik ingkang nginggil kedal lincip. Artosipun menawi mboten gecolane bener-bener kuat pasti tergelincir. Nah menika estunipun hakikat. Pramila sedaya putra kagem ngemban jejibahan ingkang dipun aturaken Rama inggih menika kekudanganipun berbudi bawa laksana tansah kita sedaya putra. Monggo kita mulai berpikir tentang manfaat untuk lian, bukan cawe-cawe lian dong, manfaat itu beda dengan cawe-cawe. Nah, kalau cawe-cawe kita yang ngurusi, tetapi kalau manfaat kita selalu dibutuhkan lingkungan kita. Kalau ada permasalahan kita jadikan rujukan, kita jadikan sambatan, kita dijadikan penyuwunan tetulung. Lah itu bukti bahwa kuncara suci kita mulai nguncoro secara otomatis karena mahananinya kita menjalankan wahyu panca gaib. Lah, untuk apa kalau kita menjadi putra tetapi kita tidak pernah bisa melakukan dharma batin dan tidak pernah bisa melakukan dharma bakti? Monggo dipun garis bawahi dharma batin menika dharma utawi manfaat ingkang paling sepele kagem liyan. Nah, dharma bakti manfaat yang lebih besar kepada liyan atau sesama makhluk hidup atau sesama manusia. Monggo kita kupas ingkang langkung rumiyin dharma batin. Dharma itu artinya jejibahi atau bertumindak untuk manfaat orang lain atau pihak lain. Nanging dharma ini pun berupa batin. Jadi kita menyumbang manfaat
kebencian kepada orang lain atau pihak lain atau makhluk hidup lain itu dengan cara batin. Nah, bagaimana caranya kita menindakkan dengan wahyu panca gaib itu? Para sutresna ingkang minulya, untuk catatan tebalipun, kita kalau sudah menjadi penghayat wahyu panca gaib, sudah menerima kunci, menjalankan kunci, setelah kunci itu mahanani, baru kita punya hak untuk menerima asma. Ateges wahyu panca gaib ingkang paling utama kunci sudah mahanani, kita kuncorokan dalam gelar maupun gulung. Jadi asumsi ini yang harus kita pegang. Bagaimana kapasitas kita bisa dharma batin plus dharma bakti. Asumsi yang harus kita dapatkan adalah kewajiban kita supaya bisa menjalankan wahyu panca gaib, terutama kunci mahanani dulu, sehingga kita sudah berhak mendapatkan asma dan bisa menjalankan wahyu panca gaib yang lain karena sudah punya asma. Jadi yang harus kita jangkau dulu adalah kemahananian wahyu panca gaib. Nah, bagaimana cara mahananinya wahyu panca gaib? Kuku sampun aturaken wonten ing episode 018 kala wingi, atau di episode yang sudah lama, episode edisi 016. Itu dua episode itu sama, tetapi yang lebih simpel adalah episode yang 018 periode 2022. Kalau episode 016 periode 2021 itu yang lama, lebih banyak, tetapi belum ringkes. Kalau yang 2022 018 sudah ringkes, mudah dicerna, sangat simpel. Rumusipun ing episode 018 kalau wingi, mahanani sama dengan A huruf A besar plus B besar atau B besar plus A besar tanpa dikurangi atau dilebihkan. Nanti pasti akan mahanani yang kita jalankan. Apa itu huruf A besar dan B besar? Panjenengan simak wonten episode 018. Begitu kita sudah menyadari apa yang harus kita lakukan terhadap wahyu panca gaib yang sudah pinaringan dumateng kita, yang harus kita lakukan ya harus tercermin seperti episode 018 itu sudah mendekati mahanani yang sempurna. Karena hak kita boleh memikirkan hak kalau kita sudah memikirkan kewajiban di huruf A besar maupun B besar. Begitu A besar dan B besar sudah kita jalankan sesuai peran yang semestinya, otomatis mahananinya akan muncul. Maka kita baru bisa bicara soal dharma batin dan dharma bakti. Selama kemahananian wahyu panca gaib masih belum terkuncoroh dalam tindakan diri kita, maka itu tidak akan mungkin kita bicara dharma batin, apalagi dharma bakti. Lawang kita nguncoro aja lo belum, kita sudah berpikir terlalu jauh keluar. Itu intinya kalau kita mulai berpikir untuk benar-benar mengestukan mawigateni kekudanganipun Rama. Monggo kita kupas dharma batin. Lah dharma batin ini ibarat kita itu sumbangse, tetulung, tetapi menggunakan batin kita, entengkan, sederhanakan. Tapi nilainya akan menambahi apa? Kuncoro suci kita semakin tebal, semakin mencorong. Itu otomatis pinaringanipun Gusti karena kita sudah melakukan sifat dari Gusti itu sendiri ya, berupa tertulung atau welas lan asih. Otomatis akan nambahi kuncoro suci pada diri kita sendiri. Nah, apa itu dharma batin? Dharma batin itu kita tertulung menggunakan batin kita. Nah, bagaimana caranya? Dharma batin tidak usah dicari-cari. Setiap hari panjenengan itu seserawung dengan teman, dengan orang lain, pasti ada orang yang tegur sapa kepada panjenengan. Contohnya panjenengan utawa kuku sendiri di lingkungan sekitar, keluar dari rumah, apalagi lebih jauh, pasti banyak orang yang menegur kita, ngajak bicara kepada kita. Lah,
Itu adalah haknya orang lain. Kalau sudah menegur kita, dia punya hak untuk kita berikan kuncoro suci kita. Minimal dengan cara apa? Contohnya, Koko di rumah olahraga di depan pagi, habis senam ada orang lewat, monggo Pak Kuku. Lah, orang kan negur. Maka kewajiban kita selaku putra Rama yang sudah diparingi kuncoro suci harus memberikan peletikan kuncoro suci itu minimal dengan mengatakan, oh monggo Pak. Dalam batin kita langsung ngungelkan, Sun Sangoni Teguh Rahayu Selamat tentrem 3 kali dalam hati saja. Setiap ada orang negur sapa ke kita punya kewajiban macam itu. Jadi membagikan kuncoro kepada orang lain. Kenapa kita mengatakan hanya monggo, lajeng di dalam hati Sun Sangoni Teguh Rahayu Selamat tentrem. Ini kok kita seperti membagikan kuncoro suci. Iya, karena apa? Itu kan tidak disangka-sangka. Kok moro-moro ada orang negur kita, berarti ada kebaikan yang juga yang harus kita balikkan kepada mereka. Nah, kebaikan apa? Karena kita sudah laku kuncoro suci, kumpul nunggal suci, bahwa apa yang kita ucapkan kalau tanpa disangka-sangka itu seperti sabdo. Nah, sesuatu yang baik yang tanpa disangka-sangka kita ucapkan itu adalah sabdo. Sabdo itu melebihi doa, pasti ada cipratannya, pasti ada tuasnya kepada orang yang kita ciprati tersebut. Minimal doa yang baik itu pasti juga nanti kembali kepada diri kita sendiri sehingga kuncoro suci kita semakin tebal, semakin manfaat pasti semakin tebal. Sama dengan pisau, kalau sudah diasah, kalau sudah digunakan, itu pasti ada manfaatnya. Seperti itu juga. Nah, itu dharma batin yang pertama. Tanpa modal, hanya ngungelkan dalam hati. Sun Sangoni Teguh Rahayu Selamat tentrem kaping 3. Dharma batin ingkang kedua. Suatu misal kita berjalan. Setelah itu kita mampir karena lelah atau haus, mampir di warung, minum. Lajeng ada orang yang ngajak bicara, entah tanya apapun. Sebelum panjenengan bercakap-cakap lebih jauh, langsung dalam batin harus nguncoroaken Sun Sangoni Teguh Rahayu Selamat tentrem. Baru kita meladani bicara. Tujuannya apa? Saat kita melakukan ucapan yang pertama atau berinteraksi pertama adalah kuncoro suci kita yang keluar. Atau kita berikan kepada siapapun itu yang ngajak bicara pertama. Pasti kuncoro suci kita, karena kita sudah laku wahyu ponco gaib yang sudah mahanani, kita ngungelkan dalam batin Sun Sangoni Teguh Rahayu Selamat tentrem. Itu yang tumindak bukan aku kita, tetapi panjenengan ingsun ing wonten lebet diri kita. Artinya aku kita yang sudah menjadi maha aku, ingsun kita yang sudah bisa menjelma menjadi panjenengan ingsun atau asma itu akan mengkuncoro konek langsung dumateng Gusti ingkang Maha Suci, memberikan sebagian kuncoro Teguh Rahayu Selamat tentrem 3 kali itu kepada orang yang berinteraksi kepada kita. Nah, pertanyaannya, pernah ada suatu teman yang kebetulan laku kuncinya melalui buku bertanya, lho, lajeng dos pundi menika manfaatipun Ustaz? Nah, kalau dalam logika kita bisa tidak nyambung, tetapi nanti bisa ada ciri-ciri. Kalau ada orang lewat, sering panjenengan disapa, panjenengan lafadzkan gitu, maka dia akan lebih sering lewatnya. Bahkan kalau lewat di depan kita malah lebih dipelankan supaya bisa ketemu kita, terus menyapa. Berarti setelah mereka
kita sapa dalam perjalanan, entah aktivitasnya apapun, pasti akan mendapatkan lebih manfaat daripada biasanya. Itu salah satu ciri-cirinya. Dan bagi pelaku wahyu ponco gaib, laku kasampunan urip, kita tidak boleh ajeng-ajeng pamrih bali apa manfaat kepada diri kita, jangan. Karena itu adalah laku ada makna kita, berbudi bawa laksono kita yang benar-benar dikekudangkan Romo, itu seperti itu yang paling sederhana, yang paling ringan. Dharma batin. Yang ketiga, dharma batin bagaimana? Kalau kita nemui kejadian, suatu misal kejadian gitu, loh kok ana wong kate gelut, eger-egeran, cepet-cepet panjenengan langsung kendel, lajeng panjenengan dharma batin kala wau, karena kita kan buru-buru, nggak mungkin harus matrap. Kemudian jenengan ngelaken sun sanguni teguh rahayu selamat, tentrem. Nah, kalau ada kahanan yang benar-benar tidak mengenakan dan akan menimbulkan bahaya, panjenengan gedruk bumi ping 3, panjenengan damuaken ping 3, ndak apa-apa. Nah, insya Allah sepeninggal panjenengan melanjutkan perjalanan pasti berkelahi akan sama-sama atau sama-sama ngalahnya. Itu manfaatnya. Kan apa? Yang kita tinggalkan sun sangoni teguh rahayu selamat. Sesungguhnya bukan kita yang ngungel, tapi ingsun kita yang di dalam panjenengan ingsun kita langsung kontak dumateng ingkang maha suci. Jadi kuncoronya yang memberikan yang maha suci piyambak, kita hanya laku mulung. Mulung iku apa sih? Nadai nedya, nadai lelone Gusti, nadai ridhonipun Allah. Nah, dari 3 contoh yang kita bisa lakukan dengan dharma batin itu, masih banyak sedaya kahanan yang dalam rasa panjenengan, rasa jati panjenengan, wah iku gak terep, langsung panjenengan pangestoni berikan sun sangoni teguh rahayu selamat, tentrem. Kalau itu berakibat membahayakan, panjenengan gedruk bumi 3 kali, ndahmu 3 kali. Sederhana, sedekah, bersedekah dengan cara batin yang tidak butuh modal dan tidak butuh waktu, tapi itu nilainya bisa menimbulkan kuncoro suci kita selaku putra, dan kita juga bisa ngeleni laku agar makna berbudi bawa kekudangan putra. Nah, para sutresna ingkang minulya, bagaimana kita lebih menajamkan laku dharma batin supaya benar-benar lebih optimal, artinya dalam konstelasi manusia yang baik, sebaik-baik manusia adalah manusia yang bisa memberikan manfaat lebih banyak daripada lebih banyak pihak atau umat atau sesama manusia atau sesama makhluk Tuhan. Nah, itu tadi contoh kita kalau dharma batin kepada sesama manusia. Nah, pertanyaannya, makhluk hidup di alam dunia ini kan bukan hanya manusia. Contohnya kita melihat enak-enak perjalanan makarya, di perjalanan ada orang merusak tanaman seenaknya. Di batin kita kan tidak terima sebetulnya. Duh kok ngono sih rek, iku lak padha makhluk. Nah, panjenengan luangkan waktu meneng sebentar dengan nyambat kalau wau sun sangoni teguh rahayu selamat, tentrem. Nah, karena itu membahayakan makhluk yang lain, panjenengan gedruk bumi 3 kali, ndamu 3 kali. Sepeninggal panjenengan, insya Allah pasti orang tersebut tidak akan babati saenake udele, ngerusak lingkungan saenake udele. Nah, ini artinya laku gulung kita bisa tergelar secara mahanani. Menggunakan apa? Kuncoro suci yang sudah kita lakukan secara rutin dan les lantun, itu adalah buahnya seperti itu.
Jadi kita bisa memanfaatkannya untuk kemaslahatan, untuk kebaikan, untuk kemanfaatan bagi sesama manusia, sesama makhluk hidup. Nah, itu contoh dengan sesama makhluk hidup yang berupa tumbuh-tumbuhan. Ada lagi kejadian di alam dunia ini kan banyak sekali. Nah, suatu ketika panjenengan mirsani ana wong adu petik, waduh nguwantek pitike sing situk wis kaya ngono sih tetep dipaksa didu. Lah panjenengan kalau rasa panjenengan kedudut, kepulung, panjenengan lakukan dharma batin kalau wau. Meneng sejenak, wening sejenak, sun sangoni basuki, teguh, rahayu, selamat, tentrem, tentrem, tentrem. Karena itu menyangkut bahaya hewan atas ulah manusia, panjenengan gedruk bumi sambil panjenengan tatap orangnya. 3 kali di gedruk bumi, ndamu 3 kali. Kan kita melakukannya jarak jauh, kan orang yang enggak paham kita. Begitu selesai panjenengan langsung ngalih. Insya Allah itu akan ada perubahan yang ajaib langsung dari Gusti Ingkang Maha Suci piyambak. Itu contoh kalau kita dharma batin dari manusia kepada hewan atau bebaya hewan yang dilakukan oleh manusia. Contoh lain masih banyak kedoliman-kedoliman yang dilakukan manusia terhadap hewan. Suatu misal, contoh ini yang tidak berdosa, anak kecil kan nggak tahu. Terkadang kalau bermain-main dengan kucingnya dibuanting saenak-enak. Panjenengan selaku putra Rama, mudah saja. Kita ini punya kuncoro suci. Panjenengan sedekahkan kuncoro suci itu untuk kebaikan, kemaslahatan lebih banyak umat, lebih banyak makhluk. Panjenengan kendel sawatawis, wening sekutawatawis, hening sekutawatawis, lah ambil ngungelaken ing batin, sun sangoni basuki teguh, rahayu, selamat, tentrem, tentrem, tentrem. Karena itu ada bahayanya terhadap kucing. Panjenengan gedruk 3 kali, ndamu 3 kali sambil panjenengan tatap bagian fuso dhuwure irunge anak yang bersangkutan. Insya Allah sepeninggal panjenengan pasti anak itu akan diberikan gerakan suci oleh Gusti Ingkang Maha Suci, tidak jadi memperdaya kucing kecil tersebut. Begitupun kalau panjenengan ketika menghadapi ternyata ada orang didolimi di tengah jalan, dicopet atau diapa, dan apa, panjenengan melihat dari jauh, langsung lakukan dharma batin seperti itu. Wong sederhana saja. Kita meneng, kemudian beningaken, kita ungakan sun sangoni basuki, teguh, rahayu, selamat, tentrem, tentrem, tentrem 3 kali panjenengan tatap di atas hidungnya, titik di atas hidung. Kalau di film India ada titiknya itu, panjenengan tatap pun dari Jawa aja kan nggak kelihatan. Digedruk bumi 3 kali, ndamu 3 kali. Fa insya Allah dia akan diberikan kesadaran langsung oleh Gusti Ingkang Maha Suci. Nah, kita sekarang dharma bakti langsung diri kita terhadap lingkungan. Lingkungan apapun, baik itu manusia, baik itu hewan, baik itu sesama makhluk hidup. Dikala panjenengan berdharma wisata, ternyata melihat kondisi alam, iku alam iku kok dikeweruk ngantek-entek kayak krowo, ya Allah, itu seperti rusak. Lah di hati sak panjenengan, rasa panjenengan itu kedudut. Nah, panjenengan bisa langsung dharma batin. Itu kan orang melihat itu kan benda mati, lawang tanah dikeruk itu kan kelihatannya benda mati. Tapi mungguwe Tuhan itu semua ada rohnya, ada hidupnya. Buktinya apa? Oh, dia bisa bergerak dan biar dimanfaatkan untuk bangunan. Nah, lingkungan itu kalau sudah dibiarkan seperti itu akan hancur. Nah, panjenengan lakukan dharma batin. Panjenengan tatap sejenak dengan cara wening dan bening, hening dan wening. Kemudian panjenengan mengatakan lagi sun sangoni basuki, teguh rahayu selamat,
tentrem penjenengan tatap kondisi yang penjenengan benar-benar prihatin kalau wow, sampai ada plong di hati. Baru gedruk 3 kali, damu 3 kali. Fa insyaallah pasti tidak lama lagi penambangan liar seperti itu akan segera ada perubahan, akan berhenti, atau tidak mungkin pengelolanya akan diberikan petunjuk hidayah kesadaran. Nah, itu adalah inti kalau kita melakukan dharma batin. Dharma batin itu adalah sedekah dengan cara batin, dan modalnya tidak besar, tidak berat, bisa dilakukan kapanpun. Tetapi prasyarat yang harus kita miliki adalah laku kunci kita sudah mahanani. Nah, bagaimana cara laku mahanani tersebut? Ya, seperti yang Kuku aturkan ing edisi 016 di tahun 2021, ing edisi 018 ing edisi 2022. Jadi kita harus merutinkan, melestarikan kewajiban kita melaksanakan, mengamalkan wahyu panca gaib yang dalam konsep kuku berikan nama huruf A besar dan huruf B besar. Panjenengan lakukan secara rutin dan lestantun, pasti akan mahanannya kita akan terkuncur dengan otomatis. Begitu sudah mahanani, maka kita bisa berkoneksi langsung kepada Gusti Ingkang Maha Suci tanpa kita ajeng-ajeng, tetapi sudah otomatis. Dan itu bisa digunakan untuk dharma batin. Sodako dengan cara batin, berbuat baik dengan cara batin. Nah, apa itu pertanyaannya? Diulang lagi, bermanfaat, pasti bermanfaat. Karena kita sudah laku wahyu panca gaib, kita bukan menjadi manusia lumrah, tetapi manusia yang sudah dilingkupi dengan nurul atau kuncoro suci saking Gusti Ingkang Maha Suci. Sehingga ketika kita nyambatnya menggunakan ingsun, maka di situ yang terkonek langsung adalah Gusti Ingkang Maha Suci, bukan daya manusia kita, tapi daya Gusti Ingkang Maha Suci sendiri yang otomatis kerja. Pramila para sutrisno, kita sebagai putra Rama jangan hanya bergembira, hanya kita bereforia, berbangga-bangga saja, tapi manfaatkan bagaimana kita putra Rama itu bisa nyengkuyung kekudanganipun Rama, bermanfaat seluas-luasnya bagi sesama manusia, bermanfaat seluas-luasnya bagi sesama makhluk hidup. Nah, dengan cara yang paling sederhana, paling ringan adalah dharma batin. Para sutrisno ingkang minulya, dados wonten ing edisi episode 0 kali 21 bagian pertama menika kuku cicilaken nanggung rumiyin inggih menika laku dharma batin kagem sedaya putra Rama, supaya apa? Kita minimal saged mikul harapanipun Rama dados kekudanganipun ingkang kita saged mengku dados kitab suci ada makna. Sepak terjang kita berbudi bawa laksana selalu. Berbudi bawa laksana menika boten hanya elok endah nyenengake dipandang mata, tetapi manfaatipun juga harus bisa dirasakan bagi siapapun, apapun, dimanapun, kapanpun, dan bagaimanapun situasi kondisinya. Kita harus menjadi berbudi bawa laksana. Minimal kita melakukannya dengan cara dharma batin kala wau. Pramila para sutrisno ingkang minulya, kagem episode 021 menika kuku wastani sampun cekap. Monggo kita menjalankan sedaya dawuhipun Rama menika ateges dawuh yang benar-benar bermanfaat untuk mengkuncorokan ada makna kita, berbudi bawa laksana kita menika. Kalau dawuh-dawuh yang dipun aturkan Rama untuk kita menjalankan kewajiban kita sebagai wahyu panca gaib atau menjalankan laku kasampunan urip itu menuju kita supaya laku kita mahanani. Kalau setelah mahanani, dawuhipun Rama yang harus kita pancarkan adalah mengkuncorokan
ada makna berbudi bawa laksana selaku kekudangan rumah dumateng kita menika kedah kita wujudkan dalam tindakan nyata. Pramila wak bilih wonten atur lepat kukuh dalam menyampaikan ing episode 0 selikur menika kuku nyunggungi pangsami mbok bilih wonten manfaat wigatos lan mahananipun estu menika langsung saking kuncara sucinipun Gusti ingkang Maha Suci lewat napa ingkang kuku aturaken. Matur nuwun sanget billahi taufiq wal hidayah wa biridha wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng kepanggihan malih wonten ing edisi bagian kali salajengipun episode 0 kali likur. Matur nuwun.